Isa mul oli kirjanik ja ei käinud tööl. Ema oli insener ja käis mööblivabrikus. Kui ma olin haige, siis mitte ema, vaid isa istus minu voodi juures. Ja meil oli temaga selline leping, kui ma ütle emale pärast ja luban talle suitsetada ja isegi mõnikord napsu konjakit võtta, siis ta ei hakka mulle laste muinasjutte rääkima ja lugema, vaid loeb neid luuletusi, mis olid hõbeda sajandi luuletused tema armsaid ja praegult siia maanigi minu armsamaid luuletused ja ma õppisin neid pähe, kuigi ma ei saanud võibolla nendest aru, aga ma väga hästi sain aru, et nad ei ole nii irmsad ja nii koledad, nagu kõik need laste muinasjutud, kus näiteks Andersenil prinsess on alati nõus, et midagi juhtub tema vanematega, näiteks kuninganna ja tema mehega ja tema isaga, selle prinsessi isaga, et neid tapetakse, et tema saab siis olla ise kuningas. Ma ei tahtnud, ma õudselt kartsin neid laste jutustusi ja olen väga õnnelik, et luuletus, täiskasvanute luuletus tuli minu lapsepõlvesse tänu isale.